Na parjolo, na ro hami dison, hula-hulamuna, na ro, i ma di na laho pasahathon ulos pansamotan. Asa anggiat ma tutu ulos on na gabe boi pangashon dagingmuna. Tangan nami hula-hulamuna, hupasahat hami ulos on, ulos pansamotan, asa anggiat mansamoti na uli, mansamoti na denggan ma on di saluhutna pomparanmu namboru. Namboru, sabar ma namboru manganju, manang tung songon dia pe paranganmuna ate. Asa marhite do tutu naung sisada tondok hita, naung sisada hula boru hita ate. Marhite di anakhonta di ari sadari on. Dohot on, hupasahat hami annon ulos pansamot, ulos na ganjang on, asa anggiat ma tutu ganjang barita gabe, ganjang barita horas begeonta sian tonga ni keluarga ni anakhonta ate. Asa hata ni amang tua do na mandokkon, bintang na rumiris ninna, togu na so marolop di dolok ni Purbatua. Asa anak pe riris, boru pe torop di namborungku, lumobi ma di anakhonta di na laho pasu-pasuon ni Tuhan. Emma tutu. Asa dohonon ma, eme nis Purbatua ninna, parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do na martua, luhutna ma hamu diparorot. Emma tutu, asa sahat-sahat tu sahali, sahat tu bontean. Hupasahat hami annon ulos pansamot, ulos na ganjang on. Sahat ma namborungku, horas jala gabean. Baen hamu amang nami. Ida tutu boruku hasian. Dison ro imana, nunga be bapakmu mangido toru ni rohamu inang. Jadi sadari on inang, nunga be tarpasu-pasu ho inang, nunga be na sohot ma inang. Arti na sohot inang, sohot sian haposoon, hot di hatuaon. Jadi inang, unang be ho Ulos pangkilat. Asa ro hamu tu huta, tu huta hamu. Adong do tanganmu di huta. Asa didok hamu na i hela pabagudahan. Sai ganjang ma umurmu, sai gabe ma hamu, sai dapot ma hamu anak marboru. Songon i ma tu helangku dohot boru. Jadi molo denggan simatua, pasahat boru, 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 Situmorang, sangkap ni denggan simatua, boru, boru, Situmorang, boru, Buat abang sama Kak Yati sama Bunda Maria menjadi satu keluarga yang diberkati oleh Tuhan, dan kapan pun dan bagaimanapun keadaan situasinya dalam menjalani satu keluarga, biarlah Tuhan tetap menjadi satu-satunya jawaban. Khusus untuk kakakku, Kak Yati, dari dulu Bapak membilangkan kita berdua satu, satu dari perut mama. Sekalipun kakak sama aku berbeda marganya, kakak Purulunte, aku Rumapea, tapi dari kecil kita diajarkan sama bapak kalau kita satu, gak ada perbedaan, gak ada yang dibeda-bedakan. Sekalipun juga mungkin ini hari bahagia dari kakak, tapi sekalipun gak ada bapak untuk di tengah-tengah kita menghadiri acara pernikahan kakak, jangan bersedih hati. Tetap bersukacita, kita masih punya mama yang perlu kita berdua senangkan. Dan aku harap keluarga abang dan kakak semakin hari semakin diberkati oleh Tuhan. Sertifikatna ya, lewat jual yang kata saya mana nih toko mas. Sini dulu, kemudian dari Pamila, tapi biarlah itu memberkati kakak. Adong dope, yang mentok kata. Walaupun Bapak Rumapea manang Ibu Rumapea laho tu dolok, alai kebahagiaan i pada saat on nunga terjadi. Dan terjadi ulama di Rumapea. Alani aha do dison? Taringot do dison, mansai godang do bapak ni Siahaan. Naung piga-piga binaen pada saat on pasti do ada sude. Memang sonang-sonang hamu, mungkin sama pastor. Ima do na boi hata, tapi siapa Tuhan ise. Dari sekolah nami ho, Bapak Ibu, pada saat on, Bapak Ibu, berkat i, naung pinangkuhanta dapotan parsaulian. Jadi, i ma tutu, dohonon nami ma muse, dison, songon na nidok ni situatua, ma dohonon nami tutu, tu hamuna na dua, asa bintang ma inna na rumiris, ompu ma na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe antong ia rumiris, boru pe torop, donganmuna do i antong, sahat tu na saur matua. Jadi, nang pe songon i pasahaton nami ma ulos on. Asa sahat, sahat ni solu ma inna, sahat ma i antong tu bontean. Hupasahat hami annon ulos on tu hamuna, sahat ma hita sude tu parhorasan, sahat ma hita tu panggabean. Jadi, ala dia ma parmusik nami. Jadi, na pasahaton nami ma ulos, raja sitorop rambu, baen hamu ma jo musik na parmusik. halak nami dison, manang di hamu marga Munte na ro sian Ujung Batu, i ma na boi na hupasahat hami tu borunta dohot helanta di bagasan sadari on, las ma rohamuna. Jadi dohonon nami ma tutu, asa sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe ulos na boi hupasahat hami tu boru nami dohot hela nami dison, sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi, naeng. Boi hita di mana manjalo pasu-pasu panggohi tapion, pahompu nami, dohot hula-hula i, raja i, hula-hula i mana, pahompu Jadi, jadi, saudara. Jadi, saudara. Nangkaningan na godang. Jadi, angka turi-turi ia, angka na songon dia, riwayat partubuan. Holan i do sada sipangkuhon, manang sipata, masih apa dia waktu ini, ingot hamuna i gabe ojahan di rumah tangga. Angka pasu-pasu na nidok ni angka tulang, ompung, nangkaningan sude angka tulang sibuta, tarlumobi ma songon hata poda sian gareja na dipasahat ni parhadale i, parhadale i tu hamuna. Peop hamu di bagasan rohamuna, jala didok hamuna di bagasan parngoluonmuna. Asa boha, asa na boi tua hamuna, i ma di na martua sibahen tua hamuna. Ai nangga, jadi on ro mamboan ulos sian Jakarta. Martangiang do hami tu Tuhan. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di jolo nami sian hamuna. Songon torop ni rambu ulos on ma, torop ni pinompar ni hamuna, maranak na marboru ma hamuna. Donganmuna saur matua, jala marpahompu sahat tu marnono. I do tangiang sian hami tu Tuhan i, tu hamuna pahompu nami. Molo on inang ulos ibadat. Anggo na ulos tondimu, Tuhan. Jadi, sekalian ma dohot sambungan ni na dihuthon ni oma, i ma punguan ni Nainggolan Siregar, na adong di hutanta di Ujung Batu, i ma hata ni sambunganta, jala dohonon nami ma songon hata ni situatua. Bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop. Anak na rumiris, boru na torop. Emma tutu. Jala gambir na sian Dairi, na mulas anak bola. Hapurna na sian Dairi. Horas ma hamu di hamu na tondi mandiri. Tongtong ma Jahowa na mandongani hamu di parngoluonmuna. Jadi, saotik pe hata sian ompung, ate amang raja, saotik pe hata sian amang boru, ndang na gabe mamodai raja i. Alai mungkin tulang, anggo saotik rasa sirang, tulang sian hamuna. Jadi, boi hita marsiombar marturia di Ujung Batu, songon dia ise na boru ni, boi hita marsiombar. Jadi, mauliate ma tu hamuna, hami songon i tulang. Jala husimpuli sian hami, ompungmuna, dohot sambungan nami, sahat solu, sahat bontean. Dipasahat hami ma ulos sian rambu, sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu parhobas. Ini bagian ini, menurut Bang Bobi, pasti langsung naik dulu. Jadi, kalau kami kira di rumah tangga, baru di para siora saat itu, nah, seperti orang lain kamu, jadi dia itu 10, ada orang pasti orang. Karena bola tulang, lain tu masa hita lain. Nah, jadi masih dorongku, jadi nantinya tulang, tulang pe, angka ada bola, masa angka orang ini, anak orang ini, orang ini juga, ingot hamu pe, saya itu nonton di pasar partai, saya itu mah, rumah Palas ni roha, i ma di mamungka di parumaen di masa tingki on. Jadi, sonari pasahat hami ma tu hamu, boi hamu angka uli ni cerita. Jadi, mauliate sekali di jolo, di atas roha. Mauliate sekali, maaf, sangat pamit. Jadi, molo songon hata ni, mungkin ra, di juga, kita dahulu. Makasih, Bapak. Jadi, molo tung balik, Pak, tulang, oh, tulang. Alai. Ndang boi au sian tulang. Tetap na tulang. Jadi, molo tung nangkin adong pangkola. Hula-hula mati hula-hula. Kosong. Au ma sude. Mula sude satu tolu, au ma mangkatahon. Angka mula, dohot angka sitasingot, na sian angka ompung, sahat tu tulang, manggohi tulang, jadi, mudah-mudahan keluarga na bahagia, sian sadari on sahat tu saur matua, atau di adong. Mauliate. Nah, alani ma, alani do, asa tangkas boru, ia ompungmu opat mangadu. Jadi, molo adong huta, hosea do. Alai, adong do songon, songon huta. Mungkin ra hita dengan bukan orang. I ma bapak sendiri. Jadi, na olo di, au mulai di sekali. Jadi, nangkin halani ini, manetek gitu. Jadi, na olo di, unang holan dison, hai. Ingkon torus ma hamu sada songon na dulu. Unang ma dua songon na dulu. Ingkon boi hamu nang tu boru niba. Topi ma dia hatana. Jarang do masuk. Bah. Boi. Sampe nangkin. Sada do oma. Alai ma luar biasa do keluarga. Molo tulang i parjolo, ingkon tulang. Molo namboru, namboru i parjolo, ingkon tulang. Ya. Gitu, Bang. Jadi, sudah. Pintor na so rumiris, lombu na so marok. Maranak sisir pe hamu, marboru pe tu tolong. Songon i ma ate amangboru. Asa ingkon hami hasahatan, gammang hasahatan. Baru pe. Di las ni rohanta, di las ni rohanta, di las ni rohanta, di las ni rohanta. I ma naung manjalo pasu-pasu parhasarobeon berenami dohot borunami sian bagas ni Tuhanta marhite naposo. I do na tahalashon di bagasan sadari on. Molo hami mandok sisada tangiang di saluhutna angka lae, angka amangboru, angka ito, dohot hami saluhutna hulahulana na adong dison. Tangiangta asa gabe rumah tangga na berbahagia, rumah tangga sinduhut, rumah tangga sian las ni roha, rumah tangga na olo gabe, rumah tangga na olo horas, situbuhon anak riris, situbuhon boru na torop. I do tangiangta saluhutna. Na songon i do nang di berengku dohot di boruku. Di las ni rohanta i naung manjalo pasu-pasu pardongan saripeon. Di na mamungka hami di parrumahtanggaon i di bagasan sadari on. Molo parrumahtanggaon di tanggo siburusan. Alana dua gabe sada. Artina ingkon laho do hamu marsiajuan, masipadosa roha. Molo adong na uli, dua. Molo adong na hurang, dua. Ingkon sahata tu jolo, sahata tu jolo. Songon i do na masipajolo. Tarlumobi ma di ho boru, boru. Ingkon siuti ampa do, ingkon siuti dua. Ingkon sipasahat do boru, jala sitortor di tonga-tonga ni keluarga Tampubolon. Dos ma masihina-hina hamu songon na tahu. Masihina-hina hamu songon na tahu. Ingkon sisada ulu hamu, sisada tortor, jala sisada tangiang hamu, jala sisada tortor. Asa dapot hamu angka na pinasinta roha. Alai saluhutna i bere dohot boru, dasar manang pondasi ni parrumahtanggaon i ingkon didasari holong dohot. Molo didok natua-tua, pandok ni siguragura, roa ni horbo parhono, mago do na humurang dibaen roha holong. Dia ma holong na pinakeruna, tontu holong na marhatopothon, holong ni halak Kristen na tutu. I ma panggoramu bere dohot hamu boru, holong i ma panggoramu asa dipasupasu Debata parrumahtanggaon. Marhite i ma, angka na sampe dohot na bere dohot boru, na bertingki, na bertingki, na sampe lalu dua kali do ulos sitorop tambun. Jala di tangiang nami ma tu Amanta Debata. Asa anggiat saluhutna tangiang pangidoan nami angka raja na tinombomuna disahaphon Debata ma i. Dipareon ma i pasu-pasumuna i, buat ma i amang, pasu-pasu ni antara pasu ari maka bangka tingki na naeng ro. Asa bintang na naeng ro di isi tongtong na sumorop. Anak keturunan di bere, di boru, boru pe anak boru. Pasahat hami ma ulos on. Sitorop rambu. Asa songon hata ni natuatua na mandok. Balga tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe ibotongku, Ompu Joy. Sai gabe ma hamu angka berengku, sahat tu boruku, sahat tu angka berengku, sipasahat ni Amanta na martua i, Bapa. Ima tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami hata na uli, panggabean dohot parhorasan. Tuhanta nama na manggohi pasu-pasuna. Boti hami, alana molo sian tulang. Hurasa molo batang aha di na maningkui. Jadi songon on hurasa. Denggan do hita angka boru na masipatuduhon pangkataion. Di roha nami nian. Jolo sumolo ma hupasahat hami ulos patujolo, baru on ulos patogu ma taparpudi. Boha do, i do di hami. Songon i ma na. Nah, gabe. Alai songon on ma. Dung sahat do angka ulos patogu i, hupasahat hamu tu beremu. Hot ma jo tulang i, tulang i. Di balian, margalu-galu di tonga barat. Sude ma hata pasu-pasu na pinasahat ni dongan tubumuna, hula-hulamuna, tarlumobi ma pangula ni Tuhan, pangula ni Tuhan, tung Tuhanta ma na pasahathon i.